Dèni tá lúnshìlv́m Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 16 ciq kèní 20 ciq høq tāshìlv́m wàí. Ngàí kàdø̀ng v̄lvt nìni vshuq nø angkàng mvdv̀m ring we mv-í, dvzv́r gǿ angkaq dvzv́rò pè mvdv̀m ring we mv-í. Yvdv́ng pv̀n svng namaqí èshánøng nø ècv̄nnøng nìnø èshut ègv̀n èlún lóngnønge. Namaq shvngbe svng shø̀n we mv-í, ngà rvcv̄ngshìshaq rì svng ngàí shv́ngòe. Iwe shànshér kàru taq ngà v́mpà v̄mpè angkíí ngà svng pè longe wa ciq dvhø̀mlv́m rvt íe. Wedø í long dvgvp ngà nø Kristu ǿngà we svng namaqí kv́mlv́m dvpvt shvni mvbø̀n ra dvgvp namaq svng ngàí dvtáì we íe. Ngàí kàdø̀ng v̄lvt nìni ngàí dvzv́rò gǿ svng vtoò gǿ nø ngà svng nàtong we íe. Ngà svng nàtong gǿí nø ngà dvzv́r dakngà pè svng vtoò we íe a lòe. Mòngkà tāshìnøng we shóngshø̀ng we pèmè vnvm chv̀ngmaq shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng nàtuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.